mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera komanso amene mukuonera pa programu ino yakudziwa Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku la lero pa programu ino yakudziwa Baibulo langa mukhala ndine m'bale wanu Mwambuye Daniel nje Pancras. Ndipo pemphani tikakhala limodzi programu imeneyi maka kuti tikamve zimene Mulungu akufuna kuyankhula nafe kudzera mu mawu ake opatulika amenewa ndilo Baibulo. Kwa amene programu imeneyi takhala kuitsatira kuchokera pachiyambi mwina tikudziwa kuti mu program imene tinamaliza kumene tinaphunzirapo zokhuza chani nanganso mwina mu tsiku la tikudziwa kuti tikuyenanso tikaphunzire zokhuza chani. Pamene tikuphunzira zitsanetsarano Baibulo mu program imene yangothayi tinaphunzirako zokhuza ndi buku limene li buku la Roma limene tinaphunzira kuti muli nkhani zambiri zimene ndine titaphunziramo zikhaza zokatitengera ku moyo wosatha. Makamaka mu chapter 15 tinadzaona konso zokhuza ndi udindo umene unaperekedwa kwa Mkhristu ina aliyense, Mkhristu olimba kunena kuti amene kuti akayendere kapena kulimbikitsa Akhristu ofoka zimene tinaziona mu buku limene la Roma chapter 15 verse 1 ndi verse 2, zimene timakazionanso mu buku la Galatia chapter 6 verse 1 ndi 2, komanso mu buku la Yakobo chapter 5 verse yake ya 19 ndi 20, zimene tinkalimbikitsana kuti pokhala kuti ino ndine ndife Akhristu tiwene tizichita zinthu ngati zimenezo. Ndipo titachoka mu chapter 15 tinaphunzira konso nkhani zambiri zopatsa chidwi mu chapter 16 chimene tinafotokoza kunena kuti kwakulukulu chapter 16 chinangonyamula nkhani zokhuzana ndi kulawirana. Tinaona kuti mu chapter 16 mu verse 1 ndi 2 Paulo adafotokoza kwambiri zokhuzana ndi mulongo amene anali mu mpingo wa Khristu Febe amene amapita ku Roma mu nthawi imeneyo pamene amauza Akhristu aku Roma kunena kuti akufuna kuti akamulandire komanso ndi kumuthandiza pa chosowa chake. Mu chapter 16 yomweyo makamaka timaonanso kunena kuti Paulo mu verse yake ya 17 ndi 20 verse 17 kulekeza 20 anafotokoza konso makamaka zokhuzana ndi aphunzitsi onyenga kapena aphunzitsi onama amene aphunzitsa zonama mu mpingo. Paulo anafotokoza ndithu kuti aphunzitsi amenewo samatumikira Mulungu amene timamudziwayo koma amatumikira mimba zawo. Chifukwa nena kuti chani akamaphunzitsa cholinga chawo chimangofuna kuti angokhala angopeza zinthu kuchokera mwa anthu amene awalalikirawo akatero adzikadya ndi mabanja awo posayang'anira zakunena kuti anthu ndikuwaphunzitsa zolondola kapenayi. Choncho Paulo adadzudzulaso zinthu ngati zimenezo. Tikamuona mu chapter imene cha 16 kuyambira mu verse yake ya 21-27 timaona kunena kuti anzake amene anali ndi Paulo mu nthawi imeneyi nawonso ankapereka moni kwa Akhristu amenewa, Akhristu amene anali ku Aroma. Choncho tikamaliza mu buku limene la Roma timayenanso kunena kuti tikafikenso mu buku la Akorinto makamaka apatsalanetsarani wa Baibulo. Tikamaphunzira makamaka zokhuzana ndi buku limene la Akorinto timadziwa zonena kuti ndi buku limene lima chapter zokwana 16 limene analilemba ndi mtumwi Paulo. Timaziona zimenezo makamaka mu chapter 1 verse yake 1 zimene timadziwa zonena kuti tikakambeza buku la Akorinto lero kodi chinachitika ndi chani, zimene timakonetsa kumvetsa bwino kunena kuti pamene tinkaphunzira za buku la Machitidwe atumwi tinaphunzira kunena kuti ndi buku la chiyambi ndipo timaona kuti mmene muja mudayambamo zinthu zambiri. Mwa zinthu zambiri izo china chimene chidayambamo mmene muja ndi mpingo mu buku la Machitidwe atumwi chapter 2, ndipo atumwi aja atalandira zinthu ngati zimenezi ndi anthu ena ndikuva zinthu ngati zimenezi anali ndi khumbo lomalalikira madera osiyanasiyana kumakhazikiranso mpingo wa Yesu Khristu. Zimene timaona tikamafika mu chapter 18 cha buku la Machitidwe atumwi pamene Paulo anali kulalikira uthenga wabwino kunena kuti adakafika ku mzinda kumeneku wa ku Akorinto. Atafika ku Akorinto kumeneku timamva kunena kuti adalalikira uthenga wabwino kanaka anthu adasunthika ndizo zimene ava zija ndi kupanga chisankho chokhala kumeneku ku Akorinto. Timaona kuti kuyambira mu chapter chake cha 17 cha buku limene la Machitidwe atumwi pamene anafika ku Atene komanso mu chapter chake cha 18 pamene anafika ku Korinto. Atene komanso Akorinto ndi mizinda imene inali mkati mwa chani mwa dziko la Greece. Choncho tisamasokonezeke pa nkhani ngati zimenezo. Koma pamene tikukamba za Akorinto lero tikukamba za Akorinto chifukwa cha mzinda umene makamaka wa Korinto kumene kunali mpingo wa Yesu Khristu. Kuti tikamvetse bwino za buku limene la Akorinto ndi chinthu chofunikanso kwambiri makamaka kuti tikakhale ndi chithunzithunzi cha mmene mzinda umene wa Korinto unalili. Mumadziwa kuti chani chokhudzana ndi mzinda umene wa Korinto? Tiye tikhale chidi kuti timve kunena kuti ndikaphunzirepo chani zokhudzana ndi mzinda umene wa Korinto. Tikamaphunzira makamaka zokhudzana ndi mzinda wa Korinto zimaonetsa bwino lomwe kunena kuti mzinda umene wa Akorinto unali mzinda umene unali ndi chuma kwambiri.
Chifukwa chani mzindawu unali wachuma? Tikamafufuza zokusa ndi mbiri ya mzinda umene wa Akorinto, imasonyeza kunena kuti mzindawu udazunguliridwa makamaka ndi malo amene udali ndi malo amene pamemirapo sitima za m'madzi. Mwachifukwa chacho mwina kwambiri amene tinakhalako ku nyanja, malo amene kumemera sitima za m'madzi timadziwa zonena kuti ndi malo amene pamachitika business zambiri komanso zosiyanasiyana. Chifukwa chonena kuti kumakhalanso mitundu ya anthu osiyanasiyana imene imachitika ma business kumeneko. Chifukwa kuti kumaloko kuchitika ma business osiyanasiyana kumabwera zitukuko, choncho deralo limatani kodi limatukuka. Mofanafananso ndi mmene mzinda wa Akorinto unalili. Udali ndi masiports okwana awiri. Mwachifukwa chaicho mzindawu unali otukuka mu zinthu zake makamaka ku nkhani ya chuma. Koma chingakhale zinali choncho, kwa amenenso tinakhalako mwina m'madera amene akunyanja timadziwa kuti kumachitika chani. Nthawi zonse chifukwa kumalo kumene kunyanja kumakhala mitundu ya anthu osiyanasiyana, kumachitikanso zinthu zosiyanasiyana. Mofanafananso mmene ku Korinto kunalili. Chifukwa kumakhala mitundu yambiri ya anthu kumachitika ma business osiyanasiyana, ku Korintonso anthu ankakhala m'makhalidwe osiyanasiyana makamaka makhalidwe oyipa. Kumachitika zinthu zopembedza mafano, zinthu zachigololo, za nyanga, za chani. Moti mu masiku amenewo zinafika ponena kuti anthu akamakamba zonena kuti ndi matsenga, akamakamba zonena kuti Korinto, chimaveka kunena kuti munthu ndi oyipa, kumunena kuti komati iwe ndi Korinto. Ndiye kuti ufuna kunena kuti munthu ndorani kodi ndi oyipa, kapena mudzirulapo oru ndi Korinto. Ndiye timakhazana kuti mmene mudzi umenewo ndorani kodi ndi oyipa kwambiri. Monga ngati mmene masiku ano timalankhula ino ndine mwina tikamakamba zonena kuti nzime ameneyo ndi zodiakitu. Ndiye timadziwa zonena kuti chani ndi olankhula kwambiri. Ndi mmenenso azatha amagwisa ntchito mwa amene akunena kuti Korinto kalekalero. Choncho unali mzinda woyipa, chingakhale mtumiki wa Mulungu anakafika kumeneko ndi kulalikira uthenga wabwino. Ndipo timaona kuti pamene Paulo adachoka ku Atene anafika kumeneko ku Akorinto, kumene anthu ambiri sadamvera za uthenga wabwino. Tikamona m'buku la Mwachidule mu chapter 18 verse yake 1 kulekeza 6. Koma timaona kuti pakupita pa nthawi anthu ena adakhulupirira. Tikamona m'buku la Mwachidule mu chapter 18 verse yake 8, ndipo Paulo adapitirizabe kulalikira mawu uthenga wabwino kumeneku pafupi padakhala kwa chaka chimodzi ndi theka, chaka ndi hafu. Timaziona zimenezi m'buku la Mwachidule mu chapter 18 mu verse yake ya namba 11. Ndipo tikamawerenga buku limeneli la 1 Akorinto limasonyezedwa kunena kuti mulembo bukuli analilemba makamaka pakuyankha mafunso amene akhristu anali nawo. Pakuzindikira kunena kuti mpingo kumene ku Korinto adalalikira ndi Paulo kuti mpingo ukakhale, akhristu amene amakumana ndi mavuto mu mpingo umenemu ankachiyesa chokoma kumene kunena kuti amulembere kalata Paulo kuti afunse kunena kuti pamene pa zimenezi zikhale bwanji. Choncho tikamaphunzira makamaka za buku limeneli timaona kuti mutu wa buku limeneli wa Korinto ndi mavuto mu mpingo. Mavuto mu mpingo. Mavuto amene mu mpingo eno makumana nawo, kawerengeni buku la Korinto, mungakwanitsa kuthandizidwa kunena kuti kodi mavuto amene mukumana nawo pa mpingo mungathane nawo bwanji. Choncho titalika mbene kuphunzira nkhani zambiri zimene zikuchitika mu buku limene zinalichitika mu buku limeneli la Korinto, nanga kuti ino ndine tingaphunziremo chani. Tiyeni mbene kuona chapter choyamba cha buku limeneli la 1 Akorinto. Makamaka tikamaona chapter choyamba kukalekeza chapter cha namba 4 cha buku limeneli la Akorinto, chimangofotokoza makamaka za magawano amene anali pakati pa akhristu amene amakhala kumeneko kuchani ku Korinto. Zimaonetsa kunena kuti akhristu aku Korinto kumeneku adali ndi magawano kapena amakhala mogawana pomatengera ndi munthu amene adalalikira uthenga wabwino. Kapena mwinanso anthu amakhala mongosangalatsidwa kunena kuti koma ine akamalalikira wakuti amanisangalatsa. Chonchonso anthu amakhalanso ndi makhalidwe amene omadzikonda kunena kuti ifeyo ndife anthu amtumiki wakuti. Ife ndife a Paulo ife. Zimene timaziona kunena kuti mlembiyu adazilemba kuchokera mu buku limene la 1 Akorinto chapter 1 kuyambira mu verse yake ya 10 kulekeza 13 pamene analemba kunena kuti koma ndikudandaulirani inu abale mwa dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu kuti munene chimodzimodzi inu nonse ndi kuti pasakhale malekano pakati pa inu, koma mumangike mu mtima omwewo ndi mchiweruziro chomwecho. Pakuti zinamveka kwa ine za inu abale anga ndiwo akakulowe kuti pali makani pakati pa inu. Koma ichi ndinena kuti yense wa inu anena ine ndine wa Paulo, koma ine wa Apolo, koma ine wa Kefa, koma ine wa Khristu. Verse 13. Kodi Khristu wagawika? Kodi munapachikidwa kodi Paulo anapachikidwa chifukwa cha inu? Kapena kodi munabatizidwa m'dzina la Paulo? Apa tikuona kunena kuti Paulo ameneyu akualangiza makamaka akhristu amenewa pakuwafunsa mafunso amenewa. Akuti akhristu amenewa ankagawana, adalinso ndi amadzigawa makamaka m'mayina osiyanasiyana. Ena amanena kuti ife ndife a Paulo, ena ife ndife a Apolo, ena ife ndife a Kefa.
ndiye Petro ameneyo akunenedwa kefayo. Ena akuti ife ndifa ndani kodi? Ndifa Yesu Khristu. Choncho mu verse yake 13 Paulo adapatsa mafunso atatu amenenso adawathandizira makamaka kuti akamvetse bwino pa zinthu zimene wakuchita pakuwafunsa kunena kuti kodi Khristu agawika? Yesu Khristu ndi mmodzi, Yesu Khristu sadagawike. Ngati timamugawa mwina ndi anthu kudziko kuno mu zochita zathu, koma Yesu Khristu ndi ngati Yesu Khristu ndi mmodzi. Funso lina lotsatira limene apatsa lonena kuti kodi Paulo anapachikidwa pa mtanda chifukwa cha inu? Nkhani ndi ayi. Amene anapachikidwa pa mtanda chifukwa cha anthu onsefe ndi ndani, kapena chifukwa cha anthu amene anali ku Korinto? Ndi Yesu Khristu. Chimene ankafuna kuwaphunzitsa pamenepa ndi chani? Akhristu akuyenera kuti adzitchuka kapena adzidziwika kapena adzidzitamandira ndi dzina la munthu amene anapachikidwa pa mtanda chifukwa cha ndani kodi? Chifukwa cha iwowo. Choncho tikaona mu magulu folosewa a anthu, gulu limene limakhoza ndi gulu lokhalo limene limakamba zakunena kuti ife ndife ndani? Ife ndife Akhristu. Ndiye kuti gulu limene limadziona kuti awo ndi andani kodi? Ndi Akhristu. Magawano amenewa amachitika mu mpingo. Gawo lina lotsatira limene funso lina lotsatira limene anafunsa linena kuti kodi mudabatizidwa mu dzina la Paulo? Ndonena kuti aliyense angabatizidwa amabatizidwa mu dzina la Yesu Khristu. Pamene tikukamba zobatizidwa mu dzina la Yesu Khristu, tikukamba za kubatizidwa mu ulamuliro wa Yesu Khristu. Chifukwa yonena kuti anthu ambiri ndakamba zifonera kuti amasokonekera pa nkhani yokubatiza mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, komanso ndi kubatiza mu dzina la Yesu Khristu. Pakukamba za dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera amangofuna kutoza mu ulamuliro wa Atate, Mwana komanso Mzimu. Komanso pamene akukamba za mu dzina la Yesu Khristu amangotanthauza za ulamuliro wa Yesu Khristu. Pajatu Yesu Khristu ndi Atate ndi angati? Yesu Khristu ndi Atate ndi amodzi. Tikamona mu buku la Yohane chapter 11 verse 30 analemba choncho. Yesu Khristu ndi Atate ndi amodzi, zimene seno ndi limene kuti zikamvetsa bwino makamaka pamenepa. Choncho arankhula zimene zimakamaka mu nthawi imeneyi nkuwaphunzitsa bwinobwino, zidafunikira kunena kuti Akhristu amenewa akuyenera kusintha ndi kumadziwika dzina la munthu amene adabatizidwa nalo, dzina la munthu amene anafa chifukwa cha iwo. Kodi inuyo ndi ineyo koma chali chikumene timapemphera timadziwika ndi mayina otani? Timadziwika ndi dzina la munthu onena kuti mwina sadabatizidwe sadafe chifukwa cha ife. Talingalirani mpingo titakhala zonena kuti ndi chigulu tikumadzitcha kunena kuti koma ife ndife ampingo achimtengo. Achimtengo adapachikidwa pa mtanda chifukwa cha ife. Tidabatizidwa mu dzina la achimtengo? Ayi. Titokha kuti tikulondola? Ayi. Tizidziwika ndi kunena kuti chani? Ndife ampingo wa Yesu Khristu. Chifukwa yonena kuti chani? Yesu Khristu anapachikidwa pa mtanda chifukwa cha ife, ndipo timabatizidwa mu dzina kapena mu ulamuliro wa ndani kodi? Wa Yesu Khristu. Ndi zinthu zambiri zofuna kuti ndine tizidziwa zinthu zimenezo. Ndipo tikamaona makamaka mu chapter imeneyi cha namba 3 tikuphunzira choka mu chapter 1 lekeza chapter 4 pamene amakamba makamaka zokhuzana ndi magawano. Mu chapter 3 anafotokozeranso makamaka zokhuzana ndi zinthu zimenewo amaonetsa kunena kuti anali kuthupi. Magawano amaonetsa kuti anali kuthupi. Makamaka mu chapter 3 mu verse yake 3 anakambako zokhuzana ndi nkhwidzi, ndewu, malekano, mayendedwe monga mwa mitundu. Mu chapter 4 adauza kunena kuti anthu manena kuti ine ndine wa Paulo, manena kuti ine ndine wa ndani? Ndine wa Apolo. Zinthu zimenezi zikungosonyezana kunena kuti ine muli muchani kodi? Muli muthupi. Muli Akhristu koma muli kuchita zinthu zosakhala bwino. Zimene seno ndine tikwena tidziphunziriramo kuti tisamakhale mu zinthu zimenezo. Pamene inu ndine tinabatizidwa timene tidzikhala motenga ndi mene Mulungu amanenera. Choncho ataphunzitsa zimenezi Paulo chinankomeranso kufika mu chapter 5 pamene adakamba za milandu ine imene idachitika kumeneku ku Korinto. Ku Korinto kumeneku mu chapter 5 munachitika zotani? Zimaonetsa kunena kuti kumeneku kwa Korinto nkhani imene inavuta pakati pa Akhristu amenewa idali nkhani yokhuzana ndi chigololo. Tikamawerenga chapter 5 chimasonyeza kunena kuti adalipo munthu wina amene ankachita chigololo ndi amayi ake. Ndiye mwachifukwa cha ichi Akhristu aku Korinto pokhala kuti mu zinthu zambiri anali kuthupi ankadzitamandira. Uyu ndi dolo bwanji? Iyeyu ndi abambo ake mkazi mmodzi. Zimene momwe madzimvera chisoni Akhristu adayamba kumadzirani kodi kumadzitamandira. Mwachifukwa chacho Paulo adawalangiza mu zinthu zimenezi. Ndipo tikamaona mu chapter chimene cha namba 5 adawalimbikitsanso kwambiri kunena kuti munthu amene akuyenera amulangize kanaka ndikuntani? Ndikumchotsa. Tikamaona mu chapter 5 mu verse 6 akunena kuti kudzitamanda kwanu sikuli bwino, kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chitupitsa mtanda onse? Akhristu amene amadzitamandira kwambiri. Uyu amapanga izi limodzi ndi abambo ake. Ndiye choyamba mu verse 6 wazana kuti kudzitamandira kwanu sikuli bwino, kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda onse? Makamaka kungoyerekeza mmene mwina timagwiritsa ntchito ngati listi.
mukhoza kutenga yeast mwina pang'ono osadzadza ngakhale mdzanja mwina nkutsira mu mpero mmene mwakanda ka flour mono noti pakupita kwa nthawi flour isoja akafufuma chifukwa cha yeast amene mwatsira amene muchani pang'ono. Zimene ankafuna kuwathandizira motani uyuyu amene akupanga izi ndi munthu mmodzi, komano mbiri imene ikaveka apapa ikayipitsa gulu lonse la mpingo wa Yesu Khristu. Choncho tikamona mu verse yake 7 anawuza chinthu china chofunikira kuchita kunena kuti chani mukuyenera kuti mutsuke za chorupitsacho. Ananena kuti atsuke za chorupitsacho. Ndipo tikamona mu verse yake 9 adawauza chinthu china chofunikira kunena chofunika kuti achite akhristu amene kunena kuti verse yake 9 anawuza kunena kuti ndalembera inu kalata uja kuti musayanjane ndi achigololo. Akawauza Khristu akunena kuti ndalembera inu kalata uja kuti musayanjane ndi achani kodi ndi achigololo. Achigololo mpingo sukuyenera kumanjana nawo. Mwina ithu amakhani wafunso nena kuti ndi achigololo okha. Funso limene limayankhidwanso mu chapter momwe makatsika ukafika mu chapter chake namba 11 pamene analemba kunena kuti koma tsopano ndalembera inu kuti musayanjane naye ngati wina wotchedwa m'bale ali wachigololo kapena wosilira kapena wopembedza mafano kapena olalatira kapena oledzera kapena olanda ngakhale kudya naye otere iyayi. Chapter 11 akamba za machimo osiyanasiyana koma mwina sananene machimo onse amene akhristu mu masiku ano amachita, koma angokamba za machimo osiyanasiyana. Mwachidule mwakumvetsa bwino mu verse yake 11 nkhani ndionena kuti ngati mkhristu ochita tchimo kumulangiza sakusintha, chimene mpingo umenera kuchitapo nchani umuchotse. Pali zinthu zambiri zimene mwina zimene akhristu amachita koma amaziona ngati ndi zopepuka, zimenenso mwina atsogoleri pa mpingo amafoka kuti sangachotsena za akhristu anzawo. Lingalirani za tchimo la kujomba kokasonkhana. Akhristu ambiri amajomba kokasonkhana komano sinave kwene kuti mpingo wakutochotsa munthu ifoti munthu amajomba kokasonkhana. Yeti kujomba kokasonkhana malemba amanena kuti ndi chani ndi tchimo. Tchimo lililonse mkhristu akhoza kuchotsedwa nalo ku mpingo ngati mkhristu wadzidzulidwa koma sakutani koma sakusintha. Zimene zinthu zimene mawu a Mulungu amaphunzitsa kuchokera mu buku limene li lopatulika Baibulo. Tikamalowa mu chapter number 6 Paulo makamaka adawaphunzitsanso za nkhani imene inavuta pakati pawo pa Khristu amenewa. Nkhani yokhudzana ndi milandu. Nkhani yokhudzana ndi milandu imeneyi imaoneka kunena kuti akhristu okhaokha amapezeka kunena kuti akalakwirana mono akhale pasi akhristu okhaokha akambirane nkhani ngati kumpingo ndi kutenga abale ena amene ndi kuthekera kuti akhoza kuyanjanitsa anthu awayanjanitse. Akhristu wasamatero ayi, koma alakwirana mwina akhristu okhaokha kaya alakwirana ndi zakunyumba amangotenga nkhani ija kupita nayo ku bwalo kuti akaweruze munthu nena kuti samapembedza. Kupita nayo nkhani ija kuchani ku court kuti akaweruzidwe ndi munthu nena kuti samapembedza. Polemba mu chapter 6 cha buku limene la Akorinto Paulo amalangiza akhristu amene kunena kuti sakuyenera kuchita zinthu ngati zimenezo. Ndi chifukwa chake tikamaona mu verse yake 5 akwazo kunena kuti ndinena ichi kukuchititsani manyazi. Kodi nkutero kuti mwa inu palibe mmodzi wanzeru amene akhoza kuweruza pa abale? Mu chapter chimenechi makamaka cha namba 6 verse 5 akwazo kunena kuti ndichinena ichi makamaka kukuchititsani manyazi. Kodi pakati pa abale palibe munthu mmodzi wanzeru amene akhoza kukwanitsa kukuweruzani? Nkhani yake inanena kuti chani abadana nazo zimene akhristu amenewa amachita makamaka zomapita kukaweruzidwa milandu ndi kwa anthu amene samatani anthu amene samapembedza. Zimene ndizofunikiraso kwambiri kunena kuti ndine tikazindikire pakati pathu tithoma kumene ndi mavuto mwina kuyambana ndi akhristu anzathu nkhani za kunyumba. Chingakhale nkhani zotayambana kunyumba koma ngati munthu ali mkhristu mzathu sinthu chanzeru kuyitengera nkhaniyo kwa anthu amene samapembedza. Titengereni nkhaniyo ngati tayambana naye choyambira timafuna tikamfikire tokha anthu awiri tikakambirane. Ndiwo malemba amaphunzitsa nena kuti ngati takanikana pa anthu awiri titenge munthu mmodzi wina kapena awiri ngati mboni, ndipo nkhaniyo ikavuta titengere kuchani titengere kumpingo. Zimene zinthu zimene mawu a Mulungu amaphunzitsa koma tikazindikira kunena kuti malemba amaphunzitsa zinthu zambiri zothandizira kukhala mu mwa Khristu. Makamaka tikamuona mu buku la Roma chapter 12 verse 18 pamene amanena kuti tikhale ndi mtendere ndi anthu onse, tisamachitire zinthu zosakhala bwino. Kuti apo tawa sa Khristu awa ndipeno ndapangezi apo tawa ndi akhristu ndiye ndionetseka ulemu. Tikhale ndi mtendere ndi anthu onse, tizichita zinthu zabwino ndi anthu onse. Zimene zinthu malemba amaphunzitsa. Tikamabwera mu chapter 7 cha buku limene la Akorinto adakambanso makamaka za vuto limene adakula ku mpingo umene wa Akorinto ndiyo nkhani yokhudzana ndi banja. Nkhani yokhudzana ndi banja imene tikayipeza mu buku limene la Akorinto chapter 7 makamaka tikalengako verse yake 1 ndi 2 kuti tikamvetsetse zokhudzana ndi nkhani imeneyi. Koma zezi munalembazi kuli bwino kwa munthu kusakhudza mkazi, koma chifukwa cha madama
munthu yense akhale naye mkazi woyekha ndi mkazi yense akhale naye mwamuna wa iye yekha. Paulo akuwauza Khristu nena kuti koma kwa izi zimene mwandilemberazi kunali kosafunikanso mwamuna atamakhala ndi mkazi. Koma ifura anthu feti ndi madama timatentha mtima. Chofunika ndi chani? Mwamuna aliyense akhale naye mkazi woyekha ndi mkazi aliyense akhale naye mwamuna wa yekha. Khane kudza banja imamangirirano pamenepo. Mwamuna aliyense akhale naye mkazi wa yekha ndi mkazi aliyense akhale naye mwamuna wandani wa yekha. Kusiyeza kunena kuti ukakhala ndi mkazi amene ndi wa anthu awiri, iwe makhala kuti kuphwanya chani? Kuphwanya lamulo. Ngati mkazi wa ine angakhala kunena kuti akumapanganso zosakhala bwino ndi mwamuna wina, ndiye inenso ngati ndikukakamirabe kukhala ndi mkaziyo ndikuchimwa. Ifanira kuti chani? Sindikukhala pa lamulo lakunena kuti ndikhale ndi mkazi wa ine ndekha. Chimodzimodzinso ngati ndili ineyo mwamuna ndinakwatira mkazi, ndiye pokhala kunena kuti ndine mwamuna ndine mutu wa banjali, nditenge mkazi wina ndimuyike pambalipa akhale ngati akazi awiri, oyamba ndikweze udindo adzitchedwa kuti mkazi wamkulu. Mkazi wamkuluyu ngati angakakamire kukhala pomwepa ali mu mpingo, nayenso ali ndi tchimo lotani? Losakhala ndi mwamuna wa iye yekha. Choncho zimenezi ndi zimene malemba amaphunzitsa kuchokera mu chapter chimenechi cha 1 Akorinto. Khane okhuza banja imakambika moteromo. Choncho ngati mu mpingo muli akhristu ena onena kuti amuna awo ali ndi chiwiri, amuna awo ali ndi akazi awiri, akhristu amene ngati mpingo umene wakhazike pasi nuwalangize. Akapanda kusintha uwachotse. Chifukwa kuti chani? Sakusamala lamulo lokhala ndi mwamuna wa iwo wokha. Zimenezi zimene malemba amaphunzitsa. Pali nkhani naso imene mavuta makamaka mu chapter imenechi ndiyo imene imapezeka mu verse yake 20. Pamene malemba adangokamba ndi kunena kuti Yesu akhale m'mayitanidwe mmene anayitanidwamo. Yesu akhale m'mayitanidwe mmene anayitanidwamo, imene ndinamva kwaziphunzitsa ambiri akumwa aphunzitsa nena kuti maona Yesu akhale m'mayitanidwe mmene anayitanidwamo. Tsono ngati munthu yuyu akubwera ku mpingo ndi mkazi wa namba 5, tikuyenera kuti timuleke timbalize ndi mkazi wa namba 5 yemweyo. Malemba amatero kodi? Ayi. Lamulo la banja limapita kwa munthu osati kwa mkhristu. Limapita kwa munthu ina aliyense. Posatengera kuti kaya ndi mkhristu kaya si mkhristu. Choncho ngati munthu akubwera ku mpingo akafuna kuti abatizidwe amenena kuti alape, ndiye tikamuone nikunena kuti kodi mkazi amene ali nayeyu ndi wake oyenera potengera ndi malemba? Ngati si wake oyenera potengera ndi malemba, sakuyenera kubatizidwe fonena kuti chani? Akhala kuti kubatiza munthu amene sanatani kodi sanalape. Nkhani imene akunena apa kunena kuti aliyense akhale m'mayitanidwe amene anenedwa nawo amakamba ndi nkhani okhuza ndi chani? Ndi nkhani okhuza ndi mdulidwe. Ndi chifukwa chake nkhani likembera mu verse yake ya 19 amakamba kunena kuti mdulidwe libe kanthu ndi kusadulidwa kulibe kanthu, koma kusunga malamulo a Mulungu. Yesu akhale m'mayitanidwe amene anenedwamo. Kaya ndi wodulidwa kaya ndi wosadulidwa, zimenezo zilibe kanthu. Nkhani ndi chani? Ndi kusunga malamulo a Mulungu. Aliyense akhale m'mayitanidwe amene anenedwamo. Kaya oneranidwe lodulidwa, kaya oneranidwe losadulidwa, makamaka zimenezi amalankhula pofuna kuyanjanitsa Ayuda komanso anthu a mitundu. Zimenezi ndi zimene malemba makamaka amaphunzitsa mu nkhani imeneyi. Tikamona mu chapter yake ya namba 8 anangokamba makamaka zokhuza ndi nkhani okhuza ndi nyama zoperekedwa nsembe kwa mafano. Nyama zimene zaperekedwa nsembe kwa mafano kuti zimene za Khristu angatani nazo. Zindikanena kuti poyamba paja mmene timaphunzira tinafotokoza bwino lomwe kunena kuti kunzinda kumene kwa Akorinto kumachitika zinthu zambiri, zinthu zosiyanasiyana, ndipo kumachitikanso zinthu za mafano. Choncho chinamkomera mtumiki wa Mulungu amene Baibulo kunena kuti akalangizenso makamaka zokhuza ndi nsembe za mafano, ndipo mwakuwalangiza kwawo adaonetsera kunena kuti ngati munthu ungadye nsembe za mafano, chinthu anthu achitenga akapereka nsembe za mafano, tikudziwa zonena kuti nsembe mafano alibe kanthu. Ndiye chinthu chija mwina munthu andipatsa ineyo ngati munthu ndikhoza kudya pa Mulungu kulibe tchimo. Koma anawapatsa zinthu zina zimene anthu akufuna kuti atani, zimene anthu akufuna kuti ayang'anire, zimene timaziona mu verse yake ya 9 ndi 13 pamene anawuza kunena kuti koma yang'anirani kuti ulamuliro wanu umene ungakhale chokhumudwitsa ofoka. Ngati muli nako kuthekerende kuti muthu apanga izi, muyang'anire kuti ulamuliro wanu umene muli nawo ungakhale chinthu china chimene chingakhumudwitsa anthu ofoka. Kodi ineyo anthu akapereka nsembe za mafano, ndiye nyama iji yatsala ndiye ena akadza ndipatsa, ndikadya pa Mulungu ndikhala kuti ndachimwa? Ayi. Koma nkhani yake ndiyo ndinena kuti chani? Ineyo ndikadya anthu ena nkundiona adziti tamuoneni mkhristu adya nyama ija imene nakaperekedwa nsembe kwa mafano kuja, ndiye pali chikhristu apa. Ndiye mwachifukwa cha ichi popa kunena kuti anzangawo ndapangitsa kuti achimwe munkaganizidwa, ndikuyenera kuti nyama ndingotani? Ndingoleka ndisadye. Zimene zimene mafuna nthauza mu verse yake imene ya 9, zimene sadazikamba moveka bwino mu verse yake 13 pamene analemba kunena kuti
Chifukwa chake ngati chakudya chokhumudwitsa m'bale wanga, sindidzadya nyama ku nthawi yonse kuti ndingakhumudwitse m'bale wanga. Apanso Paulo sakufotokoza choncho nena kuti ndi chifukwa chake ngati zakudya zimene anthu mwina timadya, zimene tikadya anzathu ena amakhumudwa nazo, ndi bwino kungoleka osadya kuopa kukhumudwitsa abale athu. Zimenenso mwina ngakhale kubanja tikhaza kuzigwisa ntchito. Ngati ndakwatira mkazi onena kuti mwina akona kuti ndudya nyama ya nkhumba, nayenso amakhumudwa. Chimene ndikuyenera kuchita ndi chani? Ndingosiya kudya nyama ya nkhumbayo, ndisankhumudwitse m'bale, ndisankhumudwitse mkazi wanga. Tikamabwera mu chapter chake cha namba 9, Paulo makamaka adafotokoza zokhuza ndi ulamuliro wa mtumwi inyeyo ngati Paulo, komanso ndi udindo wa mpingo pa atumiki a Mulungu. Nkhani imene idakambidwa imene pakulukulu idali yokhuza ndi kuthandiza atsogoleri a Mulungu mu chapter chimene cha namba 9. Chifukwa tikamaona mu chapter chimene cha namba 9 mu verse yake ya 7 analemba kunena kuti msilikali ndani achita nkhondo nthawi iliyonse nadzifunira zake za yekha, aukamipesa ndani osadyako chipatso chake, kapena aweta gulu ndani osadya mkaka wake wa gululo. Kodi ndilankhula izi mwa anthu? Apapo Paulo akafotokozera zakhuza ndi mmene zinalilika leso pachiyambi, kunena kuti kodi ndi ndani munthu ndi msilikali ndani amene angagwira ntchito nthawi zonse osadyako ndazifunira yekha zake za yekha. Zimene tikuonera sizingatheke munthu kumagwira ntchito iwe ndikumafuna nena kuti kodi lero ndidya chani. Pamenepo chinthu chimodzi chimene nena kuti chitatani chikafoke. Choncho amafuna kwawo zonena kuti ngati msilikali akugwira ntchito amene adzithandizidwa ndi boma monga amene timadziwira ngati imene dziko lathu lamalawi lilili. Apresident atangonena kuti kapena parliament tikagwirizana nena kuti asilikali akuyenera asamalandire malipiro. Muganize kuti ntchito yawo yopereka chitetezo mu dziko ingagwiririke molongosoka, mukuoneka kunena kuti ayi. Koma dziko limachitapo kanthu limathandiza kwa atsogoleri ndi malipiro amene mapatsa makamaka asilikali kuti adzipereka nthawi yawo yotumikira dziko pakuteteza dziko lino. Ndi mmenenso zimafunikira makamaka nkhani ya Mulungu nena kuti tidzithandiza atumiki a Mulungu kuti atumiki a Mulungu adzika chidwi chawo makamaka pakutumikira Mulungu, kuti mawu a Mulungu akafalikire kwina kulikonse. Zimene timazionanso anazilemba mu chapter imenechi makamaka tikumaninga mu verse yake ya 13 komanso mu verse yake ya 16, zimene zingakhale zotithandizira inu ndi ine. Talingalirani kumpingo kumene inu mmasonkhana mumathandiza atsogoleri. Ngati simumathandiza atsogoleri zindikanena kuti mmakhala nena kuti mukuchimwa, chifukwa kuthandiza atsogoleri pa mpingo pamene kuthandiza atumiki a Mulungu ndi lamulo la Mulungu. Mipingo yambiri ili ndi vuto limeneli. Ngati simumathandiza atsogoleri, yamba kuthandiza atsogoleri kapena yamba kuthandiza atumiki a Mulungu mpingo wanu wapamalo. Tikamaona mu chapter imenechi makamaka cha namba 11, Paulo adafotokozako zokhuza ndi nkhani yokhuza ndi kuphimba kumutu, kufunda kumutu popemphera, zimene adazikamba mukuyambira verse yake ya 1-16, ndipo adakambako za nkhani yokhuza ndi mgonero mu chapter imenechi. Ndipo tikabwera mu chapter 12 kukalekeza mu chapter 14 anakambako ndi nkhani yokhuza ndi mphatso za Mzimu Woyera, zimene timaona kunena kuti mu chapter 12 verse yake 8 kulekeza 10 anakambako mphatso 9 za Mzimu Woyera zimene atumwi aja aliyense adalandira. Ndipo tikamaona chapter imene cha namba 13 verse yake ya 10 timaona kuti adakambanso makamaka zaonena kuti mphatso zimene za Mzimu Woyera zidakhala pa dziko lapansi kwa nthawi yayitali bwanji. Pamene anafotokozapo kuti pamene changwiro chafika mphatso zonse zandelandera zidzasiya. Changwiro chimene chinalembedwa pamene papacho ndicho buku la chipangano chatsopano, kunena kuti buku la chipangano chatsopano pamene lidamalizidwa kulembedwa mphatso zonse zandelandera zinatani kodi zinasiya. Zinthu zimene mulembi adalemba ndi kufotokoza mu chapter chimenechi. Ndipo mu chapter 14 anafotokozanso kwakulukulu kunena kuti chofunikira kwa ife ngati Khristu ndicho chikondi. Ndipo tikabwera mu chapter 15 adafotokoza kwa zazikulu makamaka zokhuza ndi kuuka kwa akufa, kuti kodi kuuka kwa akufa ndi chani. Zimeneno ndine tingaphunziremo zambiri makamaka mu chapter imene cha namba 15 cha buku limene la 1 Akorinto. Chapter chomaliza cha buku limene la 1 Akorinto, Paulo adafotokoza konso zinthu zambiri zimene mwina anthu ambiri timangodutsamo, zimene ambiri timazidziwa makamaka zokhuza ndi chopereka chokha basi. Timaona kuti pamene Paulo adafotokozako kunena kuti koma zichopereka chakwera mtima monga ndinangiza mpingo wa Galatiya kotero chitanani inunso. Mtsiku loyamba la Sabata yense wayo nasungekha monga momwe anapindulira kuti zopereka zisachitike pakudza ine. Zimene timapeza apo makamaka kunena kuti chopereka pa mpingo chikene chichitike bwanji. Mu verse 2 timathandizikako ndi fundo zokwana 4 kunena kuti kodi amene chopereka chimene kuchitika tsiku lili. Baibulo linena kuti mu tsiku loyamba la Sabata kodi amene anena kupereka ndi ndani? Baibulo linena kuti yese wainu. Tipereke zochuluka bwanji? Baibulo linena kuti mmene mwapindulira. Fundo ya namba 4 imene timayipeza kudzera mu njira yoganiza mozama ndiyo nena kuti kodi munthu angapereke asakupindula?
ayi munthu akwenera adzigwira ntchito, adzichita business, kumeneko akapindula akwenera adzikatani kodi azikapereka ku mpingo. Ndiye kuti kugwira ntchito ndi lamulo kwa Mkhristu aliyense. Mkhristu asamangokhala Mkhristu osaukitsa mpingo ameneyo. Mkhristu adzigwira ntchito, adzipeza maphindu ku mpingoko, adzipeza maphindu amene akupeza ku business kapena ku ntchito imene akugwira, azitenga maphindu amenewo ndi kumakapereka ku mpingo. Ndipo tikabwera mu chapter imene ya number 16 mu verse yake ya 13 kulekeza 14 anafotokoza kumakamaka zinthu zina zimene sadawalangiza Khristu amenewa, zimene zofunikiraso tinoniye tizikhala nazo makamaka zimene anawo zonena kuti chofunikira Khristu mmene tikukhala mmodzi Khristu tikuyena kuti tidikire, tichilimike mchikhulupiriro, tidzikhalitse amuna, tilimbikire, ndipo mu zathu zonse pochita titsogoze chikondi. Timaphunziramo zambiri kuchokera mu buku limene la 1 Akorinto. Mwaphunziramo zotani mu tsiku la lero? Ngati mwaphunzira zambiri, kagawaneni ndi anzanu zimene mwaphunzirazi. Memaniso anzanu unali mu program imene yakudza Baibulo langa tizikhala limodzi pamene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Taphunzira zambiri mu program imeneyi. Ndipo mu program imeneyi timadziwa bwino monena kuti program imeneyi makamaka imapereka mwayi kwa munthu aliyense uyo amene angaonetse kukhala ndi funso kuchokera program imeneyi komanso maprogramu ena lonse amene Lilongwe School of Biblical Studies amatipatsira, komanso chingakhale funso ena lonse lokusana ndi Baibulo paja amene Lilongwe School of Biblical Studies amakhala masuka pakuyankha mafunso athu, makamaka pakutumiza mafunso athu kumene ndemanga zathu ku nambala iyi 022 766 018. Kumbukira ndi mu tsiku lero muna ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Pancras. Mulungu akudetseni nonse zikomo. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona